No be ogbola dem dey put for kpekus. No be ogbola dem dey put for mouth. Reason be say some sickness dey wey dey look like say no be anything, but for reality, na real thing. So na some of the diseases na I wan discuss with us today. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips. I get you some medicinal plants and living a healthy lifestyle. Today, I wan talk about some kind disease wey dey dey for gbola, wey even the men wey get the gbola no know wetin e be. Okay, some people dey mistake syphilis, for example, like say maybe na when dem wan zip up, e come catch the gbola, the thing come peel, the injury come dey there. Whew, that thing dey pain sha. Hey, men, una understand and I fit relate, you know. Some men dey mistake those kind disease for say na zip own. Most time no be zip. How you wan take know say this injury wey you dey carry dey waka for your prick, your brokos, say no be ordinary cut, no be ordinary injury? If you press the injury, e no dey pain you, e go just dey there. Some dey even dey near yansh, near brokos down area. You know why? Dem dey stay for that place because dem dey live in a very warm environment. You understand? That place wey warm inside yansh. Some people go come dey even dey think say maybe na dem get yansh for pimples or dem get pie or something come come out for inside their yansh. But if dem press that thing, the thing no dey pain. Yes, if you get that kind condition, make you go take care of am. You know why I dey talk am? Because wetin syphilis, make I just talk on only syphilis. Wetin syphilis dey cause alone is alarming. It can be treated, but because of say na disease wey e be say person no know, e go just dey there and e go dey do the damages dey go. Syphilis go fit ravage person liver. Syphilis fit make person dey run mad for street. You guys know when I say whatever I say on my live stream, on my channel here, I tell you people to go and do your research. Because a lot of people dey knack without protection, and e dey very easy to carry, dey very easy to transfer. You understand? Even if person wey get belle, woman wey get belle, e carry that thing, fit give am to e pikin. You understand? So my women, my men, make una watch out. No be all gbola wey una for see injury because of say the thing look like maybe na birth mark. Some men go even say na birth mark. E look like wetin no dey harmful. You go just put am for mouth, begin dey blow. So no be all gbola wey you see, no be you go put for mouth. You go see some now, their skin, the skin of the gbola go just tight. You know, this one dey happen most of the time to the men wey dem no remove the cap. I no wan mention the name here. You know, as dem dey cut our liko liko, dem dey still dey cut men this thing. But e still dey happen to men wey be say dem still cut. The gbola go just dey shine like say dem use cream rub am. You understand? So different different infections dey, like gonorrhea. E no dey show for face. You go carry am, you go put for mouth. You understand? So these are some of the deadly disease. Chlamydia is there, you know, wey you go just carry, you go just put for mouth, you begin dey lick. No be wetin right, okay? After this video, I'm going to drop a recipe or infection medicine wey we go fit use for syphilis, for staph, for other kind of diseases, okay? Knacking transmitted disease, okay? So I will drop, I have a lot because, like I always say, when you use one, e no work for you, try the other one. Why? Because the reason why, because that one might not work for you, and e fit work for another person. The fact say e no work for you no mean say e no dey work. So you go to the other one. That is why I dey like to dey drop recipes all the time, so that if you don try this one, you no see improvement, you go try the other one. Una know as we dey do am here when e come to Susan Herbal Tips, especially the things of the other room. We dey talk am as e be. Remember, guys, health is wealth. Don't auto-medicate and don't self-diagnose. Always seek the help of a doctor. And I will see you all again on my next one. Bye.